Khulumkha joto Kokkhorang nai tongnai chini lukurokno, tini Kokborok koktwma ang norok bai baksa tongo Bipul. Tini sak baithang, tini Kokborok koktwma wngkha, laithangnai salbrumni haino Uttor Tripura hangkhoro 3 kotini slai kwbang tablet manwi hai khe phekjaknai manwi manjakkha. Satai kwlaio oro hasteni montri okrani imang je Nesha Mukto Ek Shreshto Tripura o imang twrwk twrwk je chini kubui wngna nai tongmani, phiyaba omoni gana gini chini gana gini manwi khlainai rok phekjaknai manwi bai kubulwi thinangni athukiri chwrai rokno obo hai khe phekjaknai manwi bai kubulwi tongmani nukjagwi tongo. Aboni bagwi sinai nuknai rokni uansukmung o Nesha Mukto no twrwk twrwk teibo chwng kaham khlaiwi phainaini salo o Nesha Mukto wngnai hasteno, obono hasteni montri okrani imang. গোপন সূত্রে খবর ছিল, সেই খবরের উপর ভিত্তি করে চুরাইবাড়িতে এবং পানিসাগরে দোনো জায়গার ওসি খুব ভালো কাজ করেছে। দুইটা রেইড হয়েছে। তো চুরাইবাড়িতে টোটাল 25,000 বোতল ফেন্সিডিল পাওয়া গেছে। একটা গাড়ি, যেটার নাম্বার হলো NL 01 AC 8677। এই গাড়িটা যে সময় ডিটেইন করার পর যে সময় সার্চ করা হলো, এটার থেকে মালগুলি পাওয়া যায়। আর ড্রাইভারকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। ড্রাইভারের নাম শাহবাজ আলী, 24, বাড়ি হলো বিহার গয়া। চুরাইবাড়ি থানাতে একটা এনডিপিএস এর কেস হয়েছে, ইনভেস্টিগেশন চলছে। আর রেট যেটা বলছেন আপনি, দামের ব্যাপারে বলতে হয়, ওপেন মার্কেটে তো বিক্রি হয় না, এগুলো বেসিক্যালি যায় বাংলাদেশে। বাংলাদেশে এক বোতলের দাম আছে প্রায় 1000 থেকে 2000 টাকা। তো টোটাল এখানে যে ফেন্সিডিল যেটা ধরা পড়েছে, এটার দাম 2 কোটি 50 লক্ষ টাকার উপর হবে, কম হবে না। আর পানিসাগরে আমরা একটা গাড়িকে ডিটেইন করেছিলাম, যে গাড়িটার নাম হল জিরো। এটা দুই ভাইকে অ্যারেস্ট করা হয়েছে। একজনের নাম হলো আকিব আহমেদ, দ্বিতীয় জনের নাম আমির আহমেদ। সেই গাড়ির থেকে আমরা কফ সিরাপ পাই 4655 বোতল, আর ট্যাবলেট পাওয়া যায় 31,824 টিউব প্লাজমো প্রক্সিবন ট্যাবলেট, যেটার এটাও একই অবস্থা, বাজারে তো বিক্রি হয় না, এটি মানে ব্ল্যাক মার্কেটে যেন যায়। তো ব্ল্যাক মার্কেটে রেট আছে প্রায় 80 থেকে 90 লক্ষ টাকা। Haste hayung gwnangwi corona virus ni COVID-19 ni kwtal mang Omicron mungwi jotto jagano pirjagwi tongo. Oboni bagwi phainai December last ni je 31 December jora haste hayung gwnangwi ni jottono corona virus ni twi o Omicron no twi jottono kirilaijak. Phainai salo jottono kwbangma haste rogo bo obo hai khe lockdown ba night curfew rok rijagwi tongo. Oboni bisingo twrwk twrwk nukjagwi tongo virus no kiriwi obo hai lam lam laha rogo, hati rogo, baniya rogo mask kwrwi khlaiwi thangmani lukurok tei distance kwrwi khlaiwi sakno sak nangya khlaiwi, aboni bagwino virus bariwi tongo, nukjagwi tongo kwbangma haste rogo. Sabroom bwkhasteo haino hai nok borogo tongmani no doglam kwrwi khlaiwi telam tailam bai borokni uanajakkha. Kwthwi kwmama bai kwbangma bororok omo hai koksilchamung sichajakkha. Sabroom bwkhasteni Naikolphang no Sabroom Nogor Panchayat morgo malkhung chopropjakha hwnwi kok silchajakha. Kubuni dogar kwrwini bagwi hor nok bisingni siyal habwi kwthwino chana naio hwnwi tei kwthal nokno chengjakha hwnwi gana gini lukuni lukurokni nogor Sabroom Panchayat bisingo obo hai khe samung sitrano kok silchajakha. ভেতরে জানলা আছে, রড ভাঙ্গা, জানলা পাল্লা খোলা, এদিকে দরজাও খোলা, পুরা ওয়ালের তো দরজার পার্ট আলাদা হয়ে গেছে। এটার মধ্যে রেখে জায়গা, এরপরে পুলিশ প্রোটেকশন দিয়ে না কিভাবে তারা রাখে জানি না। পরের দিন এসে দেখি যে বডি, আমরা নিতে এলে দেখি যে বডি নড়াচড়া, এই কুকুরে টানছে না শিয়ালে টানছে, এটা আমরা ঠিক করতে পারি না। Yang Sabroom, yang phasing Sipahijolani picnic o thangnai lukurok malkhung checking khainai hwnwi naimwthangrok checking khlaimani ja thaio naimwthangrokno rang haino hai ereng ereng khai lukurokni thani nao hwnwi barja hai khe ba majra berjakmani nukjak phika. Phiya oro tabuk masing jora lukurok picnic thangnai chatai tongthonai phiya aboni bisingo naimwthangrokni je sak nangya khlai lukurokno sak nangya khlaiwi rang namani hai khe bo lukurokni thani obo hai khe jobordos namani no nukjak phika. Oboni bagwi sinai nuknairokni uansukmung phainai salo bo hai khe wngno obono uansukmung lukurokni. Tangsalo haino hai Tripura Khotri Somajni bwkhaktwi kaisa luaijimung sal songchajakkha. 26 December salmari o Moyal Khandal Mondol khamani panda songchajakha. O panda o narwai wngwi phai manjakha Tripura Khotri Somajni hoda okra Purno Chandra Debbarma, hoda okra yakchu Doctor Biswajit, Doctor Partha Tangkrak, Sri Subroto Debbarma, Organizing Secretary Pritmoy Debbarma, charchi char kami o Chokrokrubokni hoda okrano songchawi certificate bo yapharjakha. Chini somaj sanskar, chini naharmungno tangmung, twimung tei hukumu. O kaitham jinis chini motto ebong o adorshono twino chwng samung khai tongo. Chini je Maharaja Bir Bikram Manikya je adorsho ri kwlangkha, a adorshono tei chini Tiprasa ni je achar acharon, abono teisa songchai tisanani chini Debbarma somajno chwng ekta chini raidao je Maharaja Bir Bikram kwlang thangmani je 50 ta mondol ebong satta hangkor khai kwlangmani, obono chwng jai jai khe tisanani chini abono uddesho. Certificate to mankha chwng barta man phano maya kono certificate mankha hwnkhe chini ekta chokdiri ni ekta sorman mane chwng je kono gramo apod wngmo bipod wngmo sa certificate phunugwi mane police rok phaibo chini onumoti sara chwng chini mo gram ni chokdiri ni onumoti sara chwng borokno chini oro asami rohorya. Para bisingo. Kanchan Prabha Devi lukuni tangnok kotorono borok kaisa program khlai je chwng kamini chaudhary rokno maso 1000 khai rang bata rinai, norok chwng bai phaidi, maya jaga khai thango, mama jaga khai phaiya, obo hai rok hwnwi yakunwi borok chini chaudhary rokno tatal khai yakunwi form tei photo rok nahai bili bonton khai bank account rok others rok twlang yakunwi borok joma twlangkha. TIPC wngkha hasteo kwbangma bisi romwi, bisi bisi romwi borok silai twiwi choba khlai phaimani. Phiya tangsalo achomsa Khowai hangkorni Podobil amchaio je block bwskango khlaiwi lahar himbotok himkha. Athaio phai manjak phaikha Zonal Chairman Ranjit Debbarma, kwcham bo twinai bobo twiwi sinijak je silai twinai hinwi. Phiya oboni bisingono tabuk kwbangma borokni sanmung ba borokni uansukmung, haste haphang borokni je sanmungno supungwi marinai haya khe teibo phainai salo borok kotor choba tisanai, kotor choba yapri nahanai hinwi borok koktwma thumnairok bai malaiwi ba swngjak thani sai khwna rwkha. Khowai district o kaisa khlaijakha, protita district o no chwng khlainai, omtwi khai rally, ebong chwng next o khe governor no chini paithak chwng koktwma rinai, governor deputation rinai, aboni pore chwng bo Delhi o thangwi Home Minister rok bai malainani chini uansukmani tongo, ebong implement khainani bagwi chwng je khaina nangmani choba chwng khlainai, hwnkhe swkango bo, hwnkhe tinini je peace rally je chwng koya, chwng Bubagra no bo saka, Bubagra bo chini NRC case o chini je peace accord ni je kono ATTF ni je chukti ni implement khainani bagwi dakha, hwnkhe kai Bubagra no bo tini je chwng peace rally khaimani mono bo bini knowledge o rijakha, ebong Bubagra bo nije bo belai khe hamjakha. 27 December tangsalo Udaipur Matabari Bidhan Sabha Kendro o khobjak Indranagar Panchayat o 58 lakh rang swbai hubar khlainairokno samung swrwngjaknai kwtal habanok changsai rijakha. A salo hasteni montri Agriculture, Transport and Tourism ni Minister Pranjit Singha Roy tei Sarbindu Das, Director, Department of Agriculture, Farmer Welfare, Sujan Sen no karwi bo kwbangma adongsong thangwi a salo doglam phiyogwi rikha. Oboni bai puilano borok jati mwswngwi pandano chengsakha. Oboni yagulo pandao kok narwk thani kwbangma kok kwcharkha hukbar khlainairokno montri Pranjit Singha Roy. আমরা আমাদের সরকার এসে প্রথমে আমরা গুরুত্ব আরোপ করি যে রাজ্যের কৃষি ব্যবস্থাকে যথেষ্ট অগ্রগতি করতে হবে। একটা গতানুগতিক একটা কথা ছিল যে কৃষকরা কাজ করবে, নিত্য নৈমিত্তিক যেভাবে করে কৃষিকাজ করবে, ফসল হবে, কোনো বৈজ্ঞানিক পদ্ধতি, নূতন টেকনোলজি সম্পর্কে কোনো অবগত করার প্রয়াস নেবে না। যা হচ্ছে তা হবে এবং তার মধ্যে সংসার পরিচালনা করা এবং কোথাও কৃষক পরিবার নিজেদেরকে অর্থনৈতিক দিক দিয়ে সমৃদ্ধ করার মতো ব্যবস্থাপনা না সরকার করেছে, না কৃষকরা তা করার মতো নিতে পেরেছে। এটা স্বীকার করতে হবে। আমি যখন সরকারে আসি 2017 সালে, ওই সময় আমরা দেখেছি যে এই রাজ্যের কৃষকদের রোজগার কোথায় ছিল? মাথাপিছু রোজগার ছিল মান্থলি 6580 টাকা। এই তথ্য আমাদের নয়, এইগুলো সর্বভারতীয় কেন্দ্রীয় সরকারের যে যারা এগুলো করে, তাদের রিপোর্ট অনুযায়ী আজকের দিনে রাজ্যের কৃষকদের রোজগার সাপ্তাহিক মাথা পিছু 11,096 টাকা হয়েছে। Haino hai Rohingya bosongni raida chaitwi khe Bharat hakotoro hammani nukjakha, raida chaitwi khe yang Unakoti hangkoro khorok duk Rohingya bosongni lukurok. Phiya kwbangma oro kok kasajak lukurokni swngmung, naikolphang hai khe ba naimwthang tongwi phano bahai khe borokno mwthagwi manya salbrum o bahai khe raida chaitwi khe kubuni hani ba Bangladesh hani o bahai khe Bharat hago phai tongmano mwthagwi manya obo lukurokni swngmung kasajak tabuk. Tangsalo Prem Bir Chakra Award manai Lance Nayak Albert Ekani achaima salno rwgwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, bo belaino kha tongthokma tei bono muitu khlaiwi kaisa bini Facebook page twi khlaiwi social media o kaisa muitu narwkna bagwi message rohorkha. Obono karwibo bumani mung Mairam Eka tei buphani mung Joylis Eka, Lance Nayak Albert Eka thwngmung rogo belaino saktarjak. Oboni bising bagwino yagulo Indian Army sokro join khlai tongmani. Indian Army o oboni yagulo bo Bharat haktorno tongkwchang lukurokni bagwi jotono rwnani bagwi. Lance Nayak Albert Eka 1942 bisio Jharkhand hasteni Dumbrwi block o achaikha. Bini bumani mung Mariam Eka tei buphani mung Julius Eka. Lance Nayak Albert Eka thwngmung rogo belaino saktharmung nukjago. Aboni bagwino Indian Army sengkrak join khlaikha. Twrwk twrwk samung khlaiwi borom mankha. Paithago haktorni lukurokno tong kwchang toninani bagwi Indo-Pakistan bai choba khlaiphuru bini paithakni langma arikha. Mung gwnang Lance Nayak Albert ni bagwino Tripura hasteni Rajakhor Agolibo Bharat hakotorni bisingo khopjago hwnwi sajago. Bureau Report, Kokkhorang. Tini swk jotoi Kokborok koktwmarok aswk jora twino teibo chwng bai baksa salbrum chaywi naitongdi chini Kokborok koktwmao Kokkhorang o salbrumno. Hambai, hor kaham.